Ar-Rabi'u, Ar-Rabi'ah. Hah? As-Salisah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi kitabihi fi daraini amin. As-Salisatu. As-Salisatu utawi tahun kang kaping telu. Tahun Hijriah maksudnya. Fiha iku ing dalem salisah ghazawatun utawi pira-pira peperangan wasaraya lan tegese peperangan minha iku setengah saking ghazawatu Uhudin utawi perang Uhud yauma sabti ing dalam dina Sabtu as-sabi kang kaping 7 min Syawalin saking bulan Syawal. Summa ghazwatu Badar mongko nuli perang Badar as-sughra kang cilik lihilalidil Qa'dah kaduwe bulan Dzul Qa'dah wa fihalan iku ing dalem ghazwatun Nadir utawi perang Nadir wa khurimat landin haramake opo al-khumru arak ba'da Uhudin sawise perang Uhud wa bihalan iku ing dalem salisah sanatus salisah tawazaja nikah sapa Rasulullah atau gini aja kok ikut tajazu wa fihalan iku ing dalem sanatu salisah tawazujur Rasulillah utawi nikahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hafsah ing Siti Hafsah radhiyallahu an wa tazawajalan nah itu yang atas juga harusnya itu tulisannya yang benar gitu, bukan yang tauzaju tapi tazuju. Tazawaja boleh, tazawaja nikah sapa Utsman sahabat Utsman Ummu Kulsum ing Ummu Kulsum radhiyallahu anhuma wa waladul Hasan wa wulida lan den lahirake sapa atau wa walada lan lahir sapa Al Hasan bin Ali putra jalere Ali radhiyallahu an. Ar-Rabi'atu utawi tahun kang kaping 4 pihak iku ing dalem Rabi'ah tazuju nabi boleh atau tazawwaja nikah sapa an-nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Salamah ing Ummu Salamah radhiyallahu anha wa kusirat landen kosor opo as-sholatu sholat itu jadi terjadi pada tahun ke-4 Hijriah. Yang ketiga Hijriah nikahnya Rasul dengan Siti Hafsah, terjadi perangnya Uhud, perang Badar ya. Kemudian perang Nadir, diharamkannya khamar, arak. Kemudian nikahnya Utsman bin Affan dengan Ummi Kulsum. Kemudian lahirnya cucu baginda Rasulullah yaitu Hasan bin Ali. Kemudian yang tahun keempat nikahnya Kanjeng Nabi dengan Ummu Salamah.
kemudian mulai diperbolehkannya sholat di qasar. Wa nuzulu wa nazalalan temurun sapa Jibril fi ghazwati Datir Riqa in dalam perang Datir Riqa bi sholatil khaufi kelawan gawe salat khauf sedatul khauf. Wa bitil kal ghazwati lan in dalam mengkono perang nazalat temurun apa ayatut tayamumi ayat tayamum. Apa ayat tayamum? Fa ilam tajiddu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba wamsahu bi wujuhikum wa aydiyakum. Wa fi halan iku ing dalam Rabi'ah Ghazwatul Khandaq utawi perang Khandaq. Wa kana lan ana apa hasarul ahzabi adu kepung gitu ya. Wa kana lan terjadi apa hasarul ahzabi adu kepunge kelompok al Madinah ta ing Madinah. Khamsata asyara in dalam 15 apane yaman dinane. Summa hazama mongko ngehancurake hum ing ahzab sapa Allah azza wa jalla wa arsala alaihim wa arsalalan ngutus sapa Allah alaihim ing atase ahzab kelompok rihan ing angin wa junudan in balad tentara malaikat. Wa bihalan iku in dalam Rabi'ah qatlul qura'i utawi atau kutila den pateni sapa al qura'u pira-pira ahli maca Quran bibi'ri ma'unah kelawan sumure Ma'unah radhiyallahu an. Bibi'ri Mu'awwanah gitu. Kelawan sumure Siti Mu'awwanah radhiyallahu an. Wa fi halan iku in dalam Rabi'ah wulida den lahirake sapa Al Husain bin Ali radhiyallahu an. Jadi itu adalah hal-hal yang terjadi pada tahun keempat dari tahun Hijriah. Yang paling mengesankan adalah terjadinya pembantaian, ya, pembunuhan orang-orang hafidoh dari para golongan para sahabat, orang-orang yang ahli membaca Al-Quran, kemudian dibunuh. Disitulah terjadi pada tahun keempat dari Hijriah. Al-khamisatu utawi tahun kang kelima fiha iku ing dalam khamisah ghazwatu Daumatil Jandal utawi perang Daumatil Jandal wa Quraidah lan perang Quraidah wa Banil Mustalik wa kana lan ono iku min asri Banil Mustalik boyongane atau apa namanya boyongan itu buyan atau tawanan iku min asra Banil Mustalik saking tawanane keturunan Mustalik opo Barratun binti Rois apa Barratun Barrah jenenge wong bintaro isihim anak wedoke pemimpin-pemimpine Bani Mustalik. Patazawaja mongko nikahi ha ing
Barrah binti Raisihim sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasamma lan ngarani sapa Kanjeng Nabi ha ing Barrah Juwairiyah ing aran Juwairiyah radhiyallahu an. Kan ada di nyanyian sholawat ada ya, Juwairiyah istrinya Kanjeng Nabi, garwane Kanjeng Nabi. Asalnya adalah namanya Barratun, dari turunan Bani Mustalik. Falamma sami'a Banu Mustalik, falamma sami'a moko semongso ning mireng sapa Kanjeng sapa Banul Mustalik, Banu Mustalik bidalika kelawan mengkono-mengkono nikahe Rasul. Yo aslamu padha mlebu Islam sapa Bani Mustalik. Jami'uhum sekabehane Banu Mustalik. Jadi ketika di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersunting Juwairiyah yang termasuk dari golongan orang-orang Banu Mustalik, maka seketika itulah Banu Mustalik melebu Islam. Itu luar biasa. Begitulah dakwahnya Rasulullah ya. Jadi makanya itu juga dipraktekkan oleh para aulia dulu ketika di Indonesia zaman kerajaan Demak, kerajaan Hindu Buddha, justru yang didekati adalah pihak dari kerajaan itu sendiri, sehingga ketika para aulia menikahi keturunan-keturunan raja, maka sebahagian dari raja-raja yang ada di Indonesia termasuk raja yang di Demak itu adalah pada masuk Islam. Dan itulah memang strategi atau siasah politiknya Kanjeng Nabi dalam berdakwah, mendakwahkan Islam, risalatullah. Jadi makanya kalau ada orang sekarang nikah mengikuti sunnah Rasul, ini perlu dipertanyakan. Nah, alasannya katanya, kenapa kamu rabi meneh? Ya sunnah Rasul kan papat. Maka dan itu adalah untuk zaman sekarang kayaknya sunnah Rasulnya apa? Dilihat dari segi apa? Nah, kalau tidak dari nafsu, ya. Kalau zaman Rasul iya, Kak. Zaman Rasul itu adalah menikahi orang yang betulnya sehingga pengikut-pengikutnya langsung masuk Islam. Seperti ketika menikahi Barrah ya atau Juwairiyah, golongan atau dari Banu Mustalik adalah langsung pada masuk Islam. Jadi walamma sami'a Banu Mustalik bidzalika aslamu jami'uhum. Wasaru lan dadi sapa Banu Mustalik aunian ing nulungi lil muslimin kadwe pira-pira wong muslim ba'da ingkanu sakwise yen to ana sapa Banu Mustalik iku a'da'ahum dadi musuhe wong muslim itu. Jadi setelah masuk Islam kemudian menjadi penolong orang-orang muslim dalam rangka menyebarkan agama Islam, itu terjadi setelah Banu Mustalik itu adalah menjadi musuhnya orang-orang muslim pertamanya sebelum memasuk Islam. Maka inilah adalah strategi Kanjeng Nabi ketika berdakwah dalam rangka menyebarkan risalatul Islam. Wa fi hadhil ghazwati lan iku ing dalam ikilah perang utuhimat disalah sangka sapa Aisyah bi Safwan kelawan Safwan bin Mu'tal radhiyallahu anhuma wa barra'aha
Fabarra'a moko bebasake ha ing Aisyah opo Al-Qur'anu Qur'an. Wa fiha tazuju wa fihalan iku ing dalam khamisah. Wa fihalan iku ing dalam sanatu khamisah tahun kelima. Tazawaja Rabi sapa Rasulullah. Tazawaja nikah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zainab ing Zainab binti Jahas ba'da intolaqha sawise yen to nolak ha ing Zainab sapa Zaid bin Harisah radhiyallahu an. Tuh. Jadi Siti Zainab ya yang atau garwane Kanjeng Nabi itu adalah dinikahi setelah ditolak oleh Zaid bin Harisah. Makanya Rasulullah menikahi perempuan-perempuan itu adalah satu-satunya yang perawan, satu-satunya yang gadis yang dinikahi oleh Rasulullah adalah hanya Siti Aisyah radhiyallahu anha. Semuanya adalah janda, semuanya adalah orang-orang usia tua-tua. Ya. Mulane mengko lek umpamane bojomu cah wedok pengen rabi meneh, aja sing gadis kayak rondo-rondo kon ngrabi. Gelem apa ora jejal. Lek nuruti sunah Rasul. Kadang-kadang ngerabi malah sing luwih kinclong. Lah, berarti kan bukan misinya bukan itu. Itu jadi terjadi pada tahun yang kelima Hijriah adalah Rasulullah menikahi Siti Zainab bin Hajaz, yaitu setelah ditolak oleh Zaid bin Harisah. Fiha wa fiha lan iku ing dalam sanatul khamisah ubtilat den batalake opo adatu tabni kebiasaan anak angkat. Wa fihalan iku ing dalam sanatul khamisah nazalat turun opo ayat atau nuzilat den turunake opo ayatul hijab, ayat-ayat hijab, wa faridatul haji lan ayat-ayat wajib haji. As-sadisatu utawi tahun kang ke-6 piha iku ing dalam sadisah Ghazwatul Hudaybiyah utawi perang Hudaybiyah, wa bai'atur ridwan lan bai'at ridwan. Si Ridwan itu di bai'at. Wa fi asna'i ruju'ihim lan iku ing dalam tengah-tengah kembaline Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam minal Hudaybiyah saking Hudaybiyah ilal Madinati maring Madinah ya nuzilat den turunake alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa suratul Fathi surat Al-Fatah. Fafariha mongko bunga sapa al-muslimun wong muslim bi busra fathim Makkah kelawan bebungae kebukane negara Mekah. Fatu Mekah itu pembebasan Mekah dari orang-orang kafir Quraisy sehingga dimenangkan oleh kaum orang muslim. Disitulah yang namanya Fatu Makkah. Maka deklarasi Piagam Jakarta itu adalah bagian daripada niru dari piagam-piagam Fathu Makkah. Makanya siapa yang mendeklarasikan piagam Jakarta itu? Ya para ulama yang ngerti tentang sejarah Rasulullah. Itu ya. Makanya pondasi deklarasi Jakarta itu piagam Jakarta, pembebasan Jakarta itu adalah konsep seperti Fathu Makkah. Sejarah siapa yang ngerti? Ya para ulama. Ini orang-orang Indonesia, orang Indonesia yang belajar di Mekah, yang tahu tentang sejarah. Makanya negara Indonesia ini adalah luar biasa. Peran penting para ulama, para kiai, para ilmuwan agama di Indonesia ini
mewarnai betul. Makanya kental dengan keislamannya. Sampai hari ini adalah penduduk Islam terbanyak di dunia, yaitu adalah negara Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi halan iku ing dalam sanatus sadisah kusifat dan gerhana opo asyamsu srengenge itu. Jadi mulai terjadinya gerhana matahari itu adalah terjadi pada tahun ke-6 Hijriah. Wa nuzilat lan den turunake opo ayatud dihar, ayat dihar, ayat tentang dihar. Dihar itu adalah seorang suami yang menyamakan punggung istrinya dengan punggung ibunya. Itu namanya dihar. Makanya kalau ada suami yang menyamakan punggung istrinya sama dengan punggung ibunya, suami ini kena dihar, kena kaparot dihar, kena denda. Gitu. Makanya hati-hati kamu laki-laki merana kudu ngaji yang ngono kuwi. Ya, ojo sembrono. Engko bojomu, punggung bojomu dipadane karo punggung ibumu. Nah, itu kamu kan udah kena dihar itu. Artinya apa? Berarti podo wae ketika kamu menggauli istrimu sama dengan menggauli ibumu sendiri. Naudzubillah. Ya. Itu ayat-ayat dihar. As-sabi'atu utawi tahun kang kaping 7 fiha iku ing dalam sabiah Ghazwatul Khaibar utawi perang Khaibar. Wal hadanah lan perang hadanah. Wa hiya utawi hadanah iku as-sulhu damai ma'a ahlil Makkah serta ahli Makkah wa umratul qada'i lan umrah qada fi dzil qa'dati ing dalam bulan dzul qa'dah. Wa fi halan iku ing dalam sabi'ah hajaro hijrah sapa Khalid atau hajaro hijrah sapa Khalid bin Walid wa Utsman bin Abil Tolhah sadinil Ka'bati kang dadi penjaga Ka'bah. Jadi hijrahnya Khalid bin Walid dengan Utsman bin Abi Tolhah itu berhijrah pindah ke agama Islam. Hijrahnya ya yang tadinya adalah sebagai penjaga Ka'bah. Falaku mongko tetemu Falaku Umar bin As mongko tetemu Khalid bin Walid wa Utsman bin Tolhah Umar bin As wastahabbulan kekancan wastahabbulan berteman sapa Khalid bin Walid wa Utsman bin Tolhah wa aslamulan padha mlebu Islam sapa Khalid bin Walid Utsman bin Abu Tolhah salah satihim telu-telune. Jadi Khalid bin Walid, Utsman bin Tolhah, kemudian Umar bin As. Wa tazawajalan nikah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ummu Habibata ing Ummu Habibah wa Maimunah lan Maimunah wa Sofia lan Siti Sofia. Jadi terjadi dalam satu tahun ke-7 Hijriah Rasulullah menikahi 3 orang janda, yaitu Ummu Habibah, Siti Maimunah dan Siti Sofia. Wajaat lan tekahu ing Kanjeng Nabi sapa Maria juga kepengen dinikahi Kanjeng Nabi. Teko, ya Rasul. Persuntinglah aku, kata si Maria. Ya dinikahi oleh Rasulullah. Karena dialah adalah karena begini, misinya Rasulullah menikahi janda-janda tua ya itu adalah karena untuk menolong gitu loh. Ada orang yang ditalak oleh seseorang sehingga khawatir, sehingga itulah barangkali
orang-orang yang terzalimi ya menurut Rasulullah ditolong oleh Rasulullah, jadikan sebagai istri. Siapa yang tidak mau menjadi istrinya Kanjeng Nabi? Kan begitu. Coro ene Nabi ya, coro ene Nabi meneh tak kira sampean gelem walaupun wis tuwek. Ya, gelem ora? Hah? Wis 40 tahun, Pak 50 tahun tapi Nabi gitu loh. Tapi pengenabi awakmu gelem ora? Hah? Purun. Nah, iya. Genah Nabi jaminannya surga Allah. Nah, gitu loh. Tapi ya saiki enggak ene Nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada nabi, orang-orang yang ngaku nabi itu namanya nabi palsu. Ya, jangan percaya. Pokoknya nabi ini di kita keyakinannya adalah la nabiyya wala rasula ba'dah. Tidak ada nabi dan tidak ada rasul setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu udah akidah kita begitu. Kalau ada orang yang ngaku-ngaku nabi sekalipun bisa hijrah, bisa mi'raj ke sana katanya, enggak usah percaya. Ngapusi. Wa balagot lan tumekahu ing Kanjeng Nabi sapa dul. Wa qaddamalan rawuh sapa Ja'far bin Abi Thalib wa ashabihi lan sahabate Ja'far bin Abi Thalib minal Habasah saking tanah Habasah wa bihalan iku ing dalam sanatus sabi'ah naha utawi nyegah sapa annabiyun nabi sallallahu alaihi wasallam atau nahyun nabi kalau mau dijadikan mubtada khabar muqaddam mubtada muakhar wa bihalan iku ing dalam sanatus sabi'ah nahyun nabi gitu ya. Nahyun nabi utawi nyegahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an nikahil mut'ati saking nikah mut'ah, nikah kontrak. Wa an aklil luhumil khumri saking mangan daging himar al ahliyati kang bangsa umah. Artinya himar-himar yang jinak gitu. Itu larangan dari Kanjeng Nabi tentang memakan daging himar, kemudian larangan Kanjeng Nabi tentang nikah mut'ah itu terjadi pada tahun ke-7 Hijriah. Nikah mut'ah itu nikah kontrak. Contohnya, umpamanya si Bima, seorang prajurit ya, ditugaskan di Papua, gitu, di ujung Papua, kemudian selama 5 tahun umpamanya. Nah, kalau memang itu nikah mut'ah diperbolehkan, Bima itu boleh nikah di sana dengan orang Papua. Ya. Nikah dengan orang Papua, kenapa? Karena ya dalam rangka untuk bagaimana dia menstabilkan rohaninya ya. Sehingga tidak ketemu dengan istri yang di Lampung selama 5 tahun, akhirnya bagaimana ketika kebutuhan biologisnya dia tidak terpenuhi. Makanya nikah dengan orang Papua, pokoknya nikah dengan mahar berapa juta dalam 5 tahun. Itu nikah kontrak begitu. Dulu masih diperbolehkan para sahabat Rasulullah ketika berperang gitu ya. Sehingga untuk memenuhi kebutuhan biologisnya para sahabat, bagaimana kalau nikah dengan orang penduduk situ, dengan tawanan-tawanan situ, tapi dengan kontrak, artinya dengan dibatasi waktu. Nikah kontrak itu nikah yang dibatasi dengan waktu, gitu, ya. Jadi kalau bahasa sekarang kan ada
nikah cuma hanya waktu semalam gitu. Ya padha wae. Apa bedanya semalam dengan 1 tahun? Intinya kan kontrak. Dibeli kalau kontrak itu dikontrak gitu. Nanti kalau udah waktunya habis 5 tahun, Bima udah selesai purna tugas, ya sudah. Orang Papua itu ya tidak menjadi istrinya lagi, kembali kepada istri yang di Lampung. Nah, tetapi karena itu adalah bermasalah dalam hukum, maka Rasulullah melarangnya nikah mut'ah. Ini ya, tapi sekarang ada ulama-ulama yang kontemporer yang memperbolehkan sampai hari ini. Ya, kenapa? Tapi dalam kondisi yang darurat, yang mungkin bisa daruratnya sebagai secara syar'i, kalau tidak nikah kayaknya jadi orang genah-genah umpama. Yes, nggak apa-apa sementara kontrak. Gitu. Tetapi siapa sih yang ingin dinikahi dengan nikah mut'ah? Gitu. Kalau yang kita harapkan nikah itu adalah ya sudahlah 1 kali seumur hidup. Walaupun tidak seumuran tapi kita harus seumur hidup. Gitu. Kan begitu istilahnya. Ya, jadi sing lanang umure 20 tahun, sing wadone 40 tahun umumnya. Gelem ora awakmu? Hah? Lah kok malah boten. Apa bedanya ya padha wae. Bedanya kan mung casing-e wae. Casing-e 40 karo casing sing 20. Makanya janjimu jangan, oh enggak apa-apa Mas. Enggak apa-apa Mas, kita tidak seumuran, yang penting kita seumur hidup, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As-saminatu utawi taun kang kaping 8. Fiha iku ing dalam saminah Ghazwatu Mu'tah, utawi perang Mu'tah, wadatis salasil lan duwe barisan. Wapi Ghazwati Mu'tah, Mu'tati lan iku ing dalam perang Mu'tah Ausor rasuli utawi wasiate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam junudahu ing balan tentarane Kanjeng Nabi biwasoya kelawan wasiat minha iku setengah saking wasoya satajiduna bakal nemu sapa sira kabeh fiha indalam saminah fiha indalam Ghazwatul Mu'tah rijalan ing pira-pira wong lanang bisawami'i ing dalem nggon tapa mu'tazilina kang podo uzlah atau kang podo menyendiri, kang podo mencil kabeh. Fala tata'arradu mongko ora nentang sapa sira kabeh lahum kadue mu'tazilin, wala taqtululan ora matani sapa sira kabeh imra'atan ing wong wadon, wala sagiran lan ora ing wong cilik, wala kabiran lan ora ing wong gedhe, fanian hale rusak loro-lorone, wala taqtaulan ora aja nugel sapa sira kabeh, memotong sapa sira kabeh sajaron ing wit, wala tahdimulan aja ngeruntuhake ngerobohake sapa sira kabeh binaan ing bangunan, wa bihalan iku ing dalam saminah Fathum Makkata utawi kebukaan negara Mekah fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Itu jadi Ghazwatu Mu'tah itu perang di mana Rasulullah pernah berwasiat kepada bala tentaranya dengan wasiat yang pertama, kamu nanti dalam perang itu akan ketemu dengan beberapa orang kelompok dari golongan orang-orang yang suka tapa, yang suka menyendiri, maka janganlah kamu tentang mereka.
Jangan kamu merententang, jangan kamu membunuh perempuan-perempuan, baik anak kecil, anak gede. Juga kamu jangan mematahkan atau memotong pohon-pohonan, dan juga jangan merobohkan bangunan-bangunan yang ada. Itu adalah terjadi pada tahun yang atau kejadian yang terjadi pada tahun 8 Hijriah. Wahadmul asnam lan ngruntuhake berhala allati kanat kang ono opo asnam iku hawaliyal Ka'bati in dalam sekitare Ka'bah. Tuh, jadi dihancurkannya berhala-berhala yang ada di sekitar Ka'bah itu di tahun ke-8 Hijriah. Wa pihalan iku in dalam sanatus saminah aitun halem maneh mubaya'atur rijali utawi baiatnya wong lanang wan nisailan wong wadon min ahlil Makkah saking ahli Makkah wa aslamalan melebu Islam wa islamu Muawiyata lan islame lan melebu islame Muawiyah bin Abi Sufyan wa Abi Kuhafah wa fiha lan iku in dalam sanatus saminah wulida den lahirake sapa Ibrahim wa tufiyat lan wafat sapa Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha wa fiha lan iku in dalam sanatus saminah Ghazwatu Hunain utawi perang Hunain wa Thaif lan perang Thaif wa fiha lan iku ing dalam sanatus saminah gola syi'ri larange harga wa qalu mongko ngendika sapa sahabat sa'ir netepake rego sapa sira lana kaduwe ingsun fa ajaba mongko jawab sapa Kanjeng Nabi hum ing sahabat bikaulihi kelawan dawuhane Kanjeng Nabi al mus'iru utawi wong kang gawe rego huwa utawi mus'ir iku Allah utuhaku jarene sing gawe iki yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditakoni para sahabat, kok harga kok pada mahal-mahalnya ya Rasulullah. Atasi'atu utawi sanatul tasi'ah tahun kang kaping 9 fiha iku ing dalam tasi'ah Ghazwatu Tabuk utawi perang Tabuk wa hijju Abu Bakar lan hajine Abu Bakar bin Nasik lawan menungso wa tufiyat lan kepundhut sapa Ummu Kulsum wan Najasi lan kaum Najasi wa fiha lan iku ing dalam sanatu tasi'ah mata sedo sapa Abdullah bin Ubay bin Salul raisul munafiqin kang dadi pemimpine wong-wong munafik wa fiha lan iku ing dalam sanatu tasi'ah ayatun halimaneh tatabaat anut-anutan sapa al-wafudu pira-pira kelompok al-asyiratu utawi tahun kang kaping 10 fiha iku ing dalam asyirah hijr Rasulillah utawi hajine Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hujjatal wada ing haji wada wa khatabalan khutbah sapa Kanjeng Nabi khutbatan ing khutbah bi Arafah ing dalam tanah Arafah yu'allimun nasa fiha katsiran min usuluddin yu'allimu mulang sapa Kanjeng Nabi annasa ing menungso fiha ing dalam khutbah katsiran ing akeh min usuluddin saking asal-asale agama saking pokok-pokoke agama wa furu'ihi lan pira-pira cabange agama. Jadi di tahun ke-10 Hijriah Rasulullah haji dan melakukan haji wada, haji perpisahan, haji yang terakhir,
dan beliau berkhutbah. Disitulah isi khutbahnya adalah banyak mengajarkan tentang ilmu-ilmu usuluddin, ilmu-ilmu yang tentang substansi daripada ajaran-ajaran agama. Ini ya. Wa fiha lan iku ing dalam sanatul asyirah ba'asa ngutus sapa Kanjeng Nabi. Ba'asa ngutus sapa Kanjeng Nabi Ali bin Abi Thalib ing Ali bin Abi Thalib, wa Mu'ad bin Jabal lan Mu'ad bin Jabal, wa Abu Musa al-Asy'ari lan Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhum ilal Yamani maring tanah Yaman. Itu jadi Ali bin Ali bin Abi Thalib, Mu'ad bin Jabal, Ali bin Ubay benar. Ali bin Abi Thalib ya, Mu'ad bin Jabal, Abu Musa al-Asy'ari itu diutus oleh Kanjeng Nabi suruh ke negara Yaman untuk melakukan perintah, terjadi pada tahun yang ke-10 itu tadi. Wa fi halaniku in dalam sanatul asyirah tuwfiya kapundhut sapa Ibrahim bin Nabi Ibrahim ibnu Nabi sallallahu alaihi wasallam, putrane Kanjeng Nabi. Wa fi halan iku in dalam sanatul asyirah tajhizu jaisi Usama, tajhizu jaisi Usama, siap-siape bala tentarane Usama, walam yutimmu lan ora nyempurnaake sapa Kanjeng Nabi li annal marodo krana sak temene gerah iku bada ngawiti apa marad bi Rasulillah kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di tahun ke-10 itulah beliau sudah merasakan sakit, tidak berdaya, kemudian lemas sehingga tidak bisa menyempurnakan hal-hal dakwahnya karena beliau sudah merasakan luar biasa. Tapi wa bihalan iku in dalam sanatul asyirah nazala temurun apa qauluhu ta'ala dawuhane Allah ta'ala idza jaa nasrullahi wal fath, surat An-Nasr. Nah, itu turun di tahun ke-10 Hijriah karena ketika Rasul akan meninggalkan sahabat-sahabatnya maka dipandang sudah membahagiakan Rasulullah karena sudah banyak penolong-penolong Allah Subhanahu wa taala yang berkelompok, yaitu sudah tersebar di mana-mana. Faslun utawi iki pasal suwiji fi murdiatihi nerangake ing dalam wong kang nyusoni Kanjeng Nabi. Fi murdiatihi ing dalam wong kang atau wadon atau wong kang nyusoni Kanjeng Nabi. Wa nas'atihi lan perkembangannya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini ceritanya begitu. Ya. Siapa yang menyusui Kanjeng Nabi, bagaimana perkembangannya Kanjeng Nabi? Ardo'atuhu sallallahu alaihi wasallam, ardo'at nyusoni hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Suwaibah, Suwaibatul Aslamiyah, Suwaibah Aslamiyah, ayaman ing dalam pirang-pirang dino. Wa Suwaibatul lan utawi Suwaibah iya iku utawi Suwaibah iku maulatu Abil Lahab, bendarane atau gustine Abil Lahab. Waktu lipalanden perbeda, waktu lipalanden sulayaake, waktu lipalan diperselisihkan gitu. Fi islamiha ing dalam islame Suwaibah. Nah, ini jadi yang menyusui Kanjeng Nabi itu namanya Suwaibah Aslamiyah, yang konon kabarnya itu adalah bendorone Abu Lahab. Makanya diperdebatkan ya, diperselisihkan apakah Suwaibah ketika menyusui Kanjeng Nabi itu adalah dalam kondisi dia Islam atau justru orang kafir. Makanya
diperdebatkan tentang keislamannya. Tapi summa ardoat mongko nuli nyusoni hu ing Kanjeng Nabi sapa Halimatu bintu Abi Da'i Sa'diyah. Halimah Sa'diyah itu nama lengkapnya itu Halimah bintu Abi Du'aib As-Sa'diyah, yang kita kenalkan Halimatus Sa'diyah. Itulah perempuan, seorang wanita yang pernah menyusui Kanjeng Nabi. Waruwiya lan riwayatake anha saking Halimah anha sak temene Halimah iku qolat ngendika sapa Halimah kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya subuh mundak gede gitu. Ya subuh mundak gede pil yaumi ing dalam siji dina sababa sobiyi kelawan mundak gedene bocah fisahrin ing dalam sebulan. Jadi perkembangannya Kanjeng Nabi itu begitu. Waruwiya lan riwayatake anha saking Halimah aitun halemane anna Rasulullah satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku innama yamusu angin sak temene nyedot atau nusep ya, nyedot innama yamusu ang sak temene nyedote Kanjeng Nabi min sadiyiha saking min sadiha saking pentil susu lorone Halimah al aimana ing kanan wala ya musulan orang nyedot sapa Kanjeng Nabi min sadiyaiha saking pentil lorone Halimah al aisaro kang kiwa. Jadi Rasulullah itu adalah diceritakan menyusunya kepada Halimah itu adalah yang kanan, tidak yang kiri. Gitu. Wa nasa'alan tumbuh berkembang sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yatiman hale anak yatim, hale wong dadi yatim. Fakafala moko nanggung hu ing Kanjeng Nabi sapa jaduhu kakek Kanjeng Nabi Abdul Muthalib, rupane Abdul Muthalib. Summa ammuhu mongko nuli pamane Kanjeng Nabi Abu Thalib, rupane Abu Thalib. Tuh. Jadi sejarah Nabi kita ini luar biasa. Lahir dalam sudah tidak punya bapak, kemudian udah bertumbuh kembang gede, ditinggal oleh ibunya, kemudian dirawat oleh kakeknya, kemudian oleh kakeknya wafat, dirawat oleh pamannya sampai kepada menjadi seorang pengembala kemudian dan sebagainya. Tapi karena memang darahnya sudah darah kenabian dan kerasulan, maka dari kecil sudah disebut dengan julukan Al-Amin ya. Wa taharahullahu azza wa jalla min khabasil jahiliyah wa taharolan nyuciake suhu ing Kanjeng Nabi wa taharolan nyuciake sapa wa taharahullah lan nyuciake ing Kanjeng Nabi sapa Allah taala azza wa jalla min khabasil jahiliyah saking kotorane kan jahiliyah. Falam yu'addim mongko orang ngagungake lan orang ngagungake sapa Kanjeng Nabi sonaman ing berhala lahum kadwe jahiliyah fi umrihi ing dalam umure Kanjeng Nabi qatun babar pisan. Jadi walaupun beliau adalah seorang yang anak yatim yang hidupnya adalah ditanggung oleh bapak, kakek dan pamannya, tetapi ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, taharrahullahu azza wa jalla min khabasil jahiliyah. Jadi beliau itu dibersihkan oleh Allah
Subhanahu wa ta'ala dari hal-hal yang berkaitan dengan jahiliyah. Bahkan beliau tidak pernah mengagungkan berhala yang menjadi Tuhannya orang-orang jahiliyah dalam seumur hidupnya. Walam yahdulan ora hadir sapa Kanjeng Nabi mashadan ing panggonan hadir min musyahidi kuprihim saking pira-pira enggon hadire kafir jahiliyah. Wa kanu lan ana sapa jahiliyah iku yatlubuna padha nyubrih sapa jahiliyah ing Kanjeng Nabi lidalika krono falam yu'addim sonaman lahum. Jadi ketika Rasulullah tidak pernah mengagungkan berhala-berhala yang menjadi tuhannya orang-orang jahiliyah, makanya dicari mana yang namanya Muhammad, begitu. Wa kanu yatlubuna lidalika fayam tani mongko nyegah sapa Kanjeng Nabi wa ya'simuhullah wa ya'simulan ngrekso hu ing Kanjeng Nabi sapa Allah taala min dalika saking mengkono-mengkono yu'addim sonaman, itu min dalika saking mengagungkan berhala. Jadi sudah dicegah dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Nabi itu adalah punya sifat apa? Punya sifat maksum, ya, dijaga dari perbuatan-perbuatan dosa. Wahada min lutfillah wahada utawi mengkono taharahullahu ta'ala min khobasil jahiliyah heko min lutfillahi ta'ala saking welase Allah ta'ala bihi kelawan Kanjeng Nabi an barra'ahu ing yento mbebasake sapa Allahu ing Kanjeng Nabi min danasil jahiliyah saking kotoran saking regete jahiliyah saking kotore jahiliyah wa min kulli aibin lan saking saben-saben cacat wa man nahahu kulla khuluqin wa manahalan maringi sapa Allahu ing Kanjeng Nabi kulla khuluqin ing saben-saben akhlak jamilin kang bagus hatta kana sehingga ana sapa Kanjeng Nabi iku yu'arrafu den kenal sapa Kanjeng Nabi fi qaumihi ing dalam kaume Kanjeng Nabi bil amini kelawan julukan al amin lama sahadu semongsone ningali sapa kaum hu ing Kanjeng Nabi min amanati saking amanai Kanjeng Nabi wa sidqihi lan benere Kanjeng Nabi wa taharatihi lan bersih lan sucine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh. Jadi apa yang diberikan Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah bentuk lutfillah, bentuk dari sayangnya Allah kepada beliau, sehingga sampai dibebaskan dari kotoran-kotoran, dari jeratan-jeratan orang-orang jahiliyah, bahkan dari segala cacat atau aib, dan Allah memberikan berbagai kelebihan dengan semua akhlaknya yang ada di Kanjeng Nabi, sampai-sampai Kanjeng Nabi itu dikenal di tengah-tengah kaumnya sebagai julukan Al-Amin, yaitu orang yang dapat dipercaya. Karena apa? Karena lamma syahidu min amanatihi wa sidqihi wa taharatihi. Karena mereka orang-orang di sekitarnya ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu amanahnya, begitu kebenarannya, dan begitu bersihnya dari hal-hal yang tercela. Inilah bahwa dari awal memang Kanjeng Nabi itu sudah seperti ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balago isnai asyarata sanatan walama balagulan sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi isnatai asyarata ing 12 taun isnatai asyarata sanatan ing 12 apane taune kharaja medal sapa Kanjeng Nabi ma'a amihi sertane pamane Kanjeng Nabi Abi Thalib rupane Abi Thalib ila Sam maring negara Sam hatta balago sehingga tumeka sapa Kanjeng Nabi Busra ing tanah Basra. Faro'a mongko ningali ing Kanjeng Nabi sapa Bukhairi Ar-Ruh sapa Bukhaira pendeta Bukhaira Ar-Rahibu kang dadi pendeta yo fa'arrafa mongko ngeruhake gitu ngeweruhake fa'arrafa mongko ngeweruhake sapa Bukhaira hu ing Kanjeng Nabi bisifatihi kelawan sifat-sifate Kanjeng Nabi yo faja'a mongko teka sapa Bukhaira atau Ar-Rahib pendeta maksudnya fa akhadha mongko ngalap sapa pendeta biyadihi kelawan tangane Kanjeng Nabi wa qala ngendika wa qala walalan ngucap sapa pendeta hada sayyidul mursalin hada rasul rabbil alamin hada yab'asuhullahu hujjatan lil alamin. Tuh. Jadi ketika di umur 12 tahun Rasulullah keluar bersama pamannya Abu Thalib pergi ke negara Sam dan sampai datang di tempat namanya Basrah, tanah Basrah. Bertemu dengan seorang pendeta. Ya, bertemu dengan seorang pendeta, kemudian fa'arrafahu. Pendeta itu langsung ngomong ke pamannya Abu Thalib. Tentang apa? Tentang sifat-sifatnya Rasul. Sifat-sifatnya anak ini anak 12 tahun loh. Orang anak 12 tahun digandeng sama pamannya, ketemu seorang pendeta, diceritakan tentang sifat-sifatnya anak yang akhirnya kan bingung pamannya Abu Thalib. Lah sampean ngerti saka endi jarene ngono. Terus dipegang tangannya Rasul oleh pendeta ini, nih ditunjukkan kepada Abu Thalib. Ini Abu Thalib. Hada sayyidul mursalin, hada rasul rabbil alamin, hada yab'asahullahu lil alamin. Ini adalah gustine para utusan. Ini adalah utusannya semua alam katanya. Kata pendeta itu tadi. Akhirnya bingung Abi Thalib, bertanya langsung, faqalu. Terus qalu ngendika sapa kaum, Famin aina alim tadalik. Itu. Famin aina mongko saking endi? Famin aina mongko saking endi? Alim ta ngerti sapa sira dalika ing mengkono-mengkono sifat Rasul. Lah saka ngendi sampean ngerti bahwa ini adalah utusan Sayyidul utusan, gustine para utusan gitu. Ini yang Allah utus sebagai hujah bagi alam. Saka ngerti sampean ngerti. Kala ngendika sapa Rahim pendeta. Innakum lama akbaltum minal aqabah lam yabqa sajaratun wala hajarun illa kharra sajidan. Tuh. Innakum sak temene sira kabeh iku lama akbaltum nalika madhep sapa sira kabeh minal aqabati saking penghujung lam yabqa mongko ora tetep apa sajaratun wit wala hajarun lan ora tetep watu illa khara angin kejaba jungkel gitu. Illa khara angin kejaba jungkel apa sajarah lan hajar sajidan hale wong kang sujud wala yasjudu lan ora sujud illa lin nabiyyi
wala yasjudul ora sujud apa sajarah lan hajar illa linabiyyi angin kejaba maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh diceritakan begitu oleh pendeta. Lah, ngerti saka ngendi sampean iki? Nah, ternyata wa anna najiduhu fi kitabina. Wa anna utawi ingsun iku najidun nemu sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi fi kitabina ing dalam kitab ingsun. Lah iki ki sing model kaya ngene iki ada di keterangan kitab saya. Kitab agama saya kata pendeta tadi. Makanya di kitab Jabur, kitab Taurat, kitab Injil itu Nabi Muhammad itu sudah ada penjelasannya bahwa nanti akan ada Nabi yang terakhir yang disebut dengan namanya Ahmad. Nah ternyata ini ya isyarat-isyarat yang disampaikan oleh pendeta Bukhairo benar adanya. Nah, karena itu adalah keterangan dari kitabnya. Wasa'ala Aba Thalib wasa'ala lan takon sapa wasa'ala lan jaluk gitu. Wasa'ala lan jaluk sapa pendeta Aba Thalib ing Abu Thalib ayur roda ing yen to bali ake sapa Abu Thalib hu ing Kanjeng Nabi khaupan krana kuwatir wedi minal Yahudi saking Yahudi. Akhirnya apa? Karena saking ketakutannya bahwa ini adalah bukan orang sembarangan. Ini orang umur 12 tahun, ini bukan anak sembarangan. Akhirnya meminta pendeta ini kepada Abu Thalib suruh kembali pulang, jangan ke sini. Jangan ke negara Sam. Ya, ayyuradahu suruh mengembalikan Kanjeng Nabi ke Mekah. Kenapa? Khaufan minal Yahudi. Takut kalau nanti ketemu dengan orang Yahudi nanti dibunuh dan lain sebagainya. Padahal ini adalah orang yang luar biasa. Akhirnya apa? Farodda mongko baliake sapa Abu Thalib hu ing Kanjeng Nabi. Akhirnya Abu Thalib pamannya Kanjeng Nabi balik lagi, enggak jadi. Nah, kalau tidak salah kebutuhan dan hajatnya ke negeri Sam itu adalah dalam rangka apa? Dalam rangka berdagang. Jadi ikut berdagang dengan pamannya. Ya namanya anak kecil, ikut itu dari belakangnya. Ternyata anak kecil yang umur 12 tahun ini adalah bukan sembarang anak. Ternyata ketemu, itulah yang sampai hari ini menjadi panutan, menjadi tauladan bagi kita semua. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bahwa pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada suri tauladan yang baik untuk kalian semua. Nah ini makanya kita ini dalam rangka mahabbah, dalam kata cinta kepada Kanjeng Nabi, maka harus tahu riwayat dan sejarahnya Kanjeng Nabi agar kita tahu, oh ternyata junjungan kita, Nabi kita ini adalah dengan segudang cerita yang luar biasa. Summa kharaja sallallahu alaihi wasallam sanian ila Sam wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah nas'alukal jannata wa na'udzu bika. Asyhadu an la ilaha illallah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Perhatian, ini ada informasi dari lingkungan